Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Ravi de vous retrouver pour ce flash d'information. Un grave accident de la route s'est produit hier nuit à Taga, une localité située à 42 km de Bobo-Dioulasso, dans la province du Houet. Selon la Brigade nationale des sapeurs-pompiers, il s'agit d'un car de transport en commun qui s'est renversé. Le bilan fait état de 19 blessés, dont 13 dans un état grave. Ces derniers ont été évacués d'urgence au centre hospitalier universitaire Souro Sano de Bobo-Dioulasso pour une prise en charge médicale appropriée. Une vaste campagne d'insémination artificielle sera lancée en mai 2025 au Burkina Faso dans le but de renforcer le potentiel génétique des bovins et de porcs sur l'ensemble du territoire national. Cette initiative est portée par le Centre de promotion de l'aviculture et de la multiplication des animaux performants. En prélude à cette opération, le ministre d'État, ministre de l'Agriculture, des Ressources animales et halieutiques, le commandant Ismaël Sombié, a effectué une visite le vendredi dernier à la station d'élevage de Samandeni, située dans la région des Hauts-Bassins. Hors du Burkina Faso, élection présidentielle au Gabon, Brice Oligui Nguema est élu président de la République. Il a été proclamé vainqueur de l'élection présidentielle au Gabon du samedi 12 avril dernier. D'après les résultats provisoires annoncés par le ministre de l'Intérieur à la télévision nationale, il remporte le scrutin avec un score de 90,35%. Actualité sportive à présent, la FIFA souhaite accompagner la Fédération burkinabé de football FBF dans le développement du football des jeunes. À cet effet, les deux instances ont mené des échanges à Casablanca au Maroc. L'objectif étant permettre à l'instance mondiale du football d'appuyer la FBF dans ses efforts pour renforcer les capacités des jeunes talents burkinabés. Les discussions ont principalement porté sur deux axes. La préparation des étalons de moins de 17 ans en vue de la Coupe du Monde au Qatar et la relance du projet TDS Talent Development Scheme, un programme dont le financement devrait permettre à la FBF d'acquérir des terrains d'entraînement spécialement dédiés aux jeunes. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Télévision getbã gill d pʋʋsɛ fãa ne woto wẽnde sũ-noog ne tõnd tɩ d paam yãmb rũndã yibeoogã d kiba koeesa ne moor wakat pʋgẽ d na n sɩnga la ne sũ-sãangã tɩ bõe sor zug fõn zĩnd wotone la sãn pʋgba sõora a yɩa wʋsgo bãngẽ tɩ yaa tẽngã yembre sẽn be sẽn zemse kilo 44 ne bobd nugã wotone yaa Houet province a kibare la d sẽn kõt yãmba d sã n na n tik nensã pã pĩirame sɩ yɩta tao n kẽng n tɩ maan b nif kaset la b sõnge ad b wilgame tɩ yaa kaara yembre n leebe n kell n lʋɩ wotone dɩl sẽn pʋglba sõora yaa bãmb piila wae la piila waya pʋgẽ neb sõor sẽn ta bãmb piila tãabo sãn pʋga n yaa kãsem wotone kɩtame tɩ t'a taoola tʋʋlem pʋgẽ tɩ b ges n tall bãmba n kẽng Bobo Dioulasso log tɩ yɩ kãsengã b sẽn boond tɩ Sourou Sanou wã tɩ b na n tɩ gese b tɩpg yelle wakat kãngã tɩ b raoondame na n yɩl n tɩ me wã kiuga wotone sẽn wa tã b sɩng tʋʋm kãseng wotone yaa na yɩlẽ tõog n sõngẽ tɩ rũm bu-sõme wã a tõog n yãngẽ n paam pãng n paas Burkina Faso kaane bɩ bãng tɩ yaa b sẽn boond tɩ campagne wã yaa me wã sẽn wata la na n sɩng wotone n tõog n sõngẽ wala ninsã kʋ-kʋɩmbã tɩ baa pa tũ ne rʋ-taab wotone b tõoge n tõe n paam koam woto la koambã me tõoge n yɩ bũmb bu-sõma woto dɩl yaa ninsã leb n yaa kʋ-kʋɩmbã fãa yaa b na sõorame na yɩ wʋsgo la tõog n sõngẽ tɩ rũmsã tara weer wʋsgo d vɩɩmã la tẽngã nafa pʋgẽ dɩl ministr la ninga sẽn geta kooba yelle gʋʋlga yelle la koom bũn-vɩɩl wa yelle commandant Ismaël Sombié rẽ yĩng menga a zũma sẽn looge b zẽka b noore n zĩnd gʋʋlg zĩig sẽn be Samandeni yaa région de Hauts-Bassins wã pʋgã n maan b nifa kaseto ket n magda la b yɛɛnd n dat tɩ tʋʋmdã sã n wa tɩ bala bɩ a yɩ neere d na n gãnga toadga n kẽng gab n soolem wã wilg yãmb tɩ beene naamã vʋʋta sẽn maan wotone d pipi gɛɛla sẽn zoe n yitã wilgdame tɩ yaa Brice Oligui Nguema yaa ned ninga sẽn da zãada naamã b boond tɩ transition wã yaa bãmb n paam wotone dɩl kibara yɩ sɩbrã sẽn looga wotone n zoe n gilg ne sã tɩ kẽer zoe n pẽgd neda wilgd n bala tɩ b pʋʋsdb la zu-noogo bala paamame sã ne télévision nationale wã b ministrã yembr sẽn yɩ na n zẽ koɛɛgã b yeelame tɩ yaa nin-kãngã sẽn yaa Brice Oligui Nguema wã n paame koabg pʋgẽ menga b sẽn paam tɩ neb tong pʋʋrẽ yɩɩda neb pis wae. D na n basa ne wɩsgd kɩbarem sãn-biisi tɩ ãn dũni sul-kãseng ninga sẽn geta balla yelle tɩ b kʋʋ koɛɛg n boond tɩ FIFA wã. Bãmb yã Burkina Faso sul-kãseng ning sẽn geta balla yelle tɩ b boond tɩ Fédération burkinabé de football la, tɩ b zĩnd n sõs ne taaba yaa Casablanca, Maroc tẽngẽ wã. B sõsgame yaa sẽn gese ãn dũni sul-kãsengã b sẽn boond tɩ FIFA wã, b sẽn tõe n sõng to-to Burkina Faso fédération wã tɩ b tõog n teele kom-biib nins sẽn da n na yẽkd paalem wotone ne balla bãngrã. Dɩllɛ b sẽn data yaa tõog maneg sõng woto bũmb zãnga Burkina Faso e talẽ wã bal koam ninsã yʋʋm sẽn pa yɩɩd 16 b sẽn na n bilgd wa ninga rũnã rũnã woto tɩ dũni wã fãa tool n get wã. Deel b sẽn paam sor meng n debd wotone Qatar Coupe du monde na, yẽ wã fãa FIFA wã gesame tɩ b raaba yaa b tʋm nug n sõng wotone la b leb n tõog n sõng tɩ tʋʋm yam b sẽn da gãneg pĩnda woto bɩ b neka tɩ yaa tõog n sõng kom-biibã tɩ b sẽn tar bal la minimã woto yẽkd ne wã b tõog n paame t'a kẽng taoor wotone. Dɩll sã ne FIFA wã sõngrã yaa tõog n sõngẽ tɩ b paam wala bal reem lems woto sẽn boond tɩ terẽ rãmba zĩ sõme wotone tɩ kom-biibã tõe n yẽede b yĩns n zãmsd balla n tʋm ne fãa na n sõng b lame tɩ b balla tõog n kẽng taoore. Kɩba yẽnda sogl n na n pʋɩ ne la woto yɛlsa ka n na n pʋʋs bark sõm-sõmba wakat sẽn wa tɩ Wẽnd sakr poore lebd n paama taab ne kɩba ya taaba.